Japralangso TORA Sarthe Auditorium Hall arlo Teron Chingrum amei ajaimek kedeng pon. Teron langni Teron kongkat Teron milik cipupipin pen Teron tangti Teron ning isi kengka misi cijor lunang puat happy and ponsi Teron Chingrum amei mati chihek pen TCA sarupathar hawaramai pen Teron Chingrum ajaimek misen pendeng ponno. Lason si pini aru nifai Kretroxi arni lakhaing koirahini sarupathar MAC constituency ka parlopon Japralangso jutang aklam TORA Sarthe Auditorium holalong Teron Chingrum amei ajaimek deng ponno. Pini bangso Teron Chingrum amei along noren Teron pen mai charipon lapen aduntu kensing Teron ahin pensi aluhi pachini lapen maya thepi kardak pen than pachini ponno. Bangso Teron Chingrum ajaimek along aluhi sarpo aman pen TCA tiripi amai dunmai phu noren Teron kongchunbang dhonesor Teron rapchunbang kensing Teron pen chenglok penang an man peng kido ke thekiding atum chetong dunsi maya long ardi pidonlo anparta TCA sarupathar hawaramai sitami sengponno laso arpu kiseng ponalong sonjit Teron maipu Kong Chunbang, George Teron, Pachithang Chunbang, Muniram Teron atum aphansi, Rad atum Chedon Sarpin, TCA sarupathar hawaramai aphan, arpu pekponno. Lapen bangso maya long, Jophapon aluhi sarpo atumpen, Teron hemtun isi kemisen akengkam kachijor thekji aphan, Chingki chethan chimom ponsi, Teron Chingrum amei misen pen pachun ponno. Bokajan penili tuma ferangke Muhiram Teron nangkelo Berta News Report Public TV Karbi Anglong. Totang de aprang si nanglitum media bitung atum todapen nonan Gerta nangkere bunthengapot aprang si nilitum Teron Chingrum tiripi meya hinpen nanglitum phan kurwang thunang padirlo pini ladak nilitum Teron Chingrum tiripi amaya hinpen party patir piponsi surupothar Teron Chingrum hawaramai apharman pini nilitum labangso mai sengponlo lasi labangso meilo meipu lapen Kongchun bang pendang lok klembang pu tumpaning wai ponlo rat chekroi pet pen lasi nanglitum herangke athengnu pini ladak non hejong surupothar Teron Chingrum hawaramai apharman kesengpon meipu lapen Kongchun bang amen nilihin pen nanglitum thengnu than pachini gangtung lake laloje meipu sonjit Teron lapen Kongchun bang mate General Secretary George Teron alang litum bahani phan rat chekroi pet pen si pini labang sodak surupothar Teron Chingrum hawaramai apharman alang litum phan ingbai pondo non aprang si nilinang litung phan klardak pen pachini kangtung lalo je chuke damtang ningkan surihnira ingkoira pli September achiklo dak September achiklo difu press club long nilitum mei padulo hula so amei long karbing long det kali angtan ke doa Teron atum phan Chingrum pen nilitum isibet ke dopen nilitum kachini thekji mate kurjonang bong chichini thekji phansi nilitum hula sudhu akemang padusi hula dak nilitum rat ami pi ason judak difu club long dolo ladet pen difu club long dodet pen angko December chuke damtang 2004 aningkan December chiklo olong komaji long hula dak nilitum TDPMI
arpu cepek lo. Lapen la arpu cepek det pen angku nilitum nijang kar benglong dongkamukam irrigation ai bilong nilitum kutak first executive ini do. La si hula so first executive kang ni along labangso amei long nitum isi ceparai lo je ingkoirat frog hawar mai mate Teron Chingrum hawar mai sengnang jipu ladak ceparai pen atengsi pini ladak sitame nilitum suru pothar Teron Chingrum hawar mai aphan pini sengpon lasi no nilitum pini pen ke sengtang hawar ingkoirat frog angbong pen pini ke hawar kri isi sengpon tanglo aprangsi ke nilitum nokhum trok matela nilitum kurjonang bong kaching hon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji phan la so therpi en ponsi nilitum la Teron Chingrum tiripi maita senglo athe nilitum teron det gali ilitum karbikur photum ke kedo chihi jam nangli jungjung nanglitum methang apurial phan sitame nanglitum chichini ne topic la so athirpi nc nilitum Teron Chingrum amai tiripi sitame nilitum senglo la pen nilitum la teron nong hu frog sitame kisung ke boy adhu nilitum kurjonang bo kosona bidi pen ka cherap si kisung pen nilitum chingrai thejima la so athipilo eson ke la pen eson pen bangke nangli non akai dhuke hikhabida bu sitame nilitum kurjonang bong sitame kurjonang bong dedelo nanglitum ilitum teron kurphong bong sitame ilitum kisung ke boy adhu sitame nangli lothek o sitame tangka maha kadure joine nanglitum akang tu yang dang lo chali dun thekedet la sona bang pu bang pido la det ali lo la pen nangli kesu ke une sitame lo nangli tangka kadure pen joine pena an ilitum karbi kurphong aprandam hai pen nilitum mathasi patir pi ponsi nilitum Teron Chingrum tiripi maita senglo lasi khula sodhu laso Teron Chingrum mai tiripi sengnang ku ka prangsi bangke nilitum long bitisar lo ake hai rupsing Teron MLA alangli sitame nilitum nokhum throk kurjonang bom Chingrum pen kisung adhu osonsi bidi suri chipi pen kisung cepadok thekima laso athirpi NC nilitum Teron Chingrum tiripi maita nang senglo lapen Teron Chingrum tiripi my first executive amei kepado ateng bensi pini sitame ladak nilitum suru pothar Teron Chingrum hawar mai apharman sitame nilitum mei sengpon nilitum Teron Chingrum tiripi maya hin penke karbeng longrat phankela loje ilitum karbikur photum ke jongsi non nilitum la nokhum throk Teron Chingrum ason jongsi seng pote nanglitum sitame cheseng rep sikemi athe labangke jongsi ilitum jongsi cheseng rep lopote kisung ke boy dhu sitame ilitum kacherap je phanjoi pik lapen kisung pen kachepa jogi